Hello, welcome to Football Invaders. Please subscribe to our YouTube channel, Football Invaders, and also follow us on Facebook and TikTok, Football Invaders. Well, umcimbi namhlanje andizoba mde man. There's this matter kaPoison umjita 7. His name is Kvaratskhelia. Ne? Yeah, Kvaratskhelia. Kodwa udlalela iFrance, sorry, udlalela iPSG, eFrance. Well, kuyavakala uba engathi ingwenya ibawela urepresenta uMzantsi Afrika, idlala Bafana Bafana going forward. Yonke le nto yenzeka after we qualified for i-World Cup ka-2026 eAmerica. Umjita ke has been trending since then. Izimvo zabantu boMzantsi Afrika ziyabethabethana, zabathandi bebhola yaseSouth Africa nabantu abaphezulu. Namhlanje ndibone ivideo ka-Mr. Gayton McKenzie, our Sports and Arts and Culture Minister, naye eopposa lo mcimbi uba ngabana singamselecta umjita u7. Ingwenya ke yaseGeorgia, yadlalela ilizwe laseGeorgia from under 17s to i-senior team. So ngoku abantu ke bathethe ba ngubani lo mfo naye wayesuka eFrance kanene Pierre Issa. Abantu bathethe bayaba sake sanoPierre Issa hey. So zifuna uvisa izimvo zakho uba wena mlandeli we-Football Invaders ucinga ntoni na? Zizabaninzi players ezidlala eEurope ezizawufuna ngoku ze-Africa now that zibona uba ingathi amazwe ase-Africa ayakhula kakhulu ngoku kwicala football. By the way, congratulations to iMorocco under 20 ethe yawina i-World Cup ekuzeni kusa namhlanje, ne babethe Argentina 2-0. Okay, kodwa ke asikho lapho. Kodwa ke that shows into yoba ngabana ifootball yethu eAfrica nje, iAfrica yonke iyakhula. Well, lo mcimbi ke kaVaratskhelia ayingeyedwa. Uyakhumbula uba ii-players ezifana noBukayo Saka zii-players zaseGhana, bani lo mfo Jeremy Doku ngabaseGhana, but ke ngokubona basenelakhi kuba bayabizwa yi-England, bakhetha udlala i-England endaweni yeGhana. But xa bengaze badrotshwe yi-England ngoku bazobuyela eGhana. So siyi-Afrika ingathi la majida straight njengentlambo yofela maso, yindawo encamela kubo xa engalungi la mazwe baqale ngawo. And ke ngoku mna I want to give my thoughts and views about le matter kamjita. Lo mjita ebeyazi uba ngabana kuzoba ne-World Cup, yayichazwe kwangoku into ye-World Cup mhlawumbi 5 or 7 years ago uba i-World Cup izawubaphi kulo nyaka, kulo nyaka uzayo. So i-timing yakhe ingathi ayina-timing man, uyayibona, because kum bekufanele uba wenza sure uba kuthi kuqala ii-qualifiers, if ufuna urepresenta uMzantsi aze akhawuleze afune i-citizenship yaseMzantsi azorepresenta iBafana, asinangxaki naloo nto leyo. I think ingxaki yethu thina abantu boMzantsi Afrika sonke ngoku ukuba kutheni ezawuza xa sekuphakwa. Abanye abantwana bahambile bawuzingela inyamakazi, bahlatywa ngameva, baleqwa ziinyoka, bade bayibambe inyamakazi izilwela, beza nayo bayixhela bayifaka embizeni. Ngoku kunabantu abafuna uza sekuthiwa kuyaphakwa. Why? Angeke siyibalekele, umjita is very talented, ndiyamthanda, udlala iPSG, uyakhawuleza. Yabona uhlobo adlala ngalo uApollis, badlala ngendlela efanayo and badlala la wing ifanayo. Xa kuthiwa sinee-players ezinjeya, inyaniso yokuba siyazidinga ii-players ezikula level yala mjita, but why now kuba sesiya kwi-World Cup, yabona? Because ke xa kuthiwa sidlala namazwe afana nabo Brazil nabo England, we're gonna suffer. Ngoba kaloku andithi naxa kudlala ii-friendlies apha iBafana Bafana idlala ii-friendlies, sidlaliswa neeSwaziland, neeLesotho, neeBotswana, kodwa kwi-World Cup sawukhompyutha namazwe afana nooNetherlands nooGermany. Ucima singalenza ixesha? Cela ushiye ii-comments, cela ushiye ii-comments nawe utsho uba umjita uTahugo makambize okanye sirayithi siye ngaba bebesebenzile ngoku mabavune iziqhamo zemisebenzi yabo. Sitsho mos isiXhosa. Anyway, sanuyihoya le into.
Mina ndifuna uyiva kuni nithini nina. Masiwabize la majita afuna, because ingenza bayongeyedwa baninzi abasazawuvela besithi nam utata katata wam ozalwa ngumakazi yayingowase-Deep Kloof eSouth Africa, so ndiyakuthanda, ndiwuthanda uMzantsi Afrika. Kangoba nee-holidays zam off season ndihamba neSouth Africa. Why now? Why now? Don't forget to subscribe on YouTube, Football Invaders, Facebook, Football Invaders, TikTok, Football Invaders. Isezezo ii-socials zethu okwangoku. Danko.